Kedamtang ni energy meeting dak klem kedet. Labangso nangchesong. Kopi pulo nangchesong? Rat atum amethang lake public representative choi dun ke. Karbi Anglong Autonomous Council ni tok a-seat lo, Serang hoi alanglitum aphan kapangni ke lake Karbi Anglong atok ano kapachesong abang si pangnilo. Sitame kedamtang apor tame Team Karbi Anglong atum labangso asai klem haihedet. La anchot ta kalilang, Supreme Court, High Court a-order karkan chot ta kalilang. Paragraph 2 sub paragraph 7, separate voter list kasemarni ajakong do Sixth Schedule ateng pen High Court pen order longdet aphi tame Team Karbi Anglong under the leadership of Tuliram Ronghang labangso asai klem haihedet. Labangso klem haihedet ajok a-result pini ilitum theklonglo, rat atum kesung theklonglo. Emethang Karbi student atum areng keso, emethang alongle phelang sarthe pangcho jonjon bigha 21 alongle, emethang alongle chelongledet. Kopi apotlo? Lake Team Karbi Anglong atum kangduk wok a-government kachari apotsi pini lason cheplangdet. Lake alanglitum Bongo Sena pen ale kacho-en a-government chari rong apotsi pini Karbi arat mate tribal arat atum kepu nangphan alam lahen. Lahenlo pini kachesong. Lasi nelitum ning thelo, immediately eviction klempo pu nelitum ning thelo. Lapen High Court order pen kopima, paragraph 2 sub paragraph 7, labangso separate voter list kasemarni council aphan alangli latum tame chehot ponpo pusi nelitum ning thelo. Jongsi alanglitum klemkle pulo tangte, anghoi pen che-ora, komane thekser keklem atum aphan ang apu penghoi alanglitum ta klemdet. Meeting hanglo. Lasi meeting along pini penap angbong VGR, VGR along kedo keche aso atum aphan eviction vekpo pu resolution en nangpo. La jongsi en-e pulote rat ke aning kipung saidelo. Kopi tong plang pone chininelo ke. Kevang pini arni council me chodet, Karbi Anglong me chodet pulote Karbi Anglong team kejapon CEM Tuliram Ronghang lapen Amarsing Tisso atum si adai chen nangpo. Labangso pini latum kachingvai a-result karjuji aphansi, positive result karjuji aphansi pini Karbi Anglong arat dak vanglo. Lalo. Lapen KAAC tame isi decision enlo je non prapjin pen eviction notice alangtum pipo pusi pini dak house along pacherai ponlo. Lapen laso adim along ilitum asong do-an, KSA student wings puchot kali, student association chot kali, van seme Karbi Anglong arat do-an seme KAAC a-decision along ardap do nangpo pusi nelitum Karbi Farmer Association mate Karbi Sajik Asong seme do-an Karbi arat seme chingrilo isi ning karong abirta pini ke je laso akchesong abang chunpo, pini house along cheparailo je klem vekpo non laso chiklo angbong. Klem klempo sitame hala laso chiklo angbong lo. Sitame non abang ke jingku eviction a-notice abang komantusi kepiji pu alam chingvai. Pamo neli house arlo along kedodun ateng lapen karjudun along ateng, chinidun along ateng multe non nini nithom angbong pensi eviction notice abang council pen papasi pusi alangtum thanpon. Non resolution pini abang kedeng tang alam amat kachingvai. Alangtum non dak resolution si dengponlo je la keklem vekpo pusi. Chingvai abang tangte lang di? Chingvai abang non kepajut angdeng abang CEM abang dengpo.